Khumulwngo Mangleswari Shiv Mandir oroni lokorokni kubuti khangbai tini Rath sajangnai oroni tini prothom chino Khumulwngo khateyo gabono o Rath puja adi thekeno tongo obesini tripura saroni agi adi jug thekeno tongo abono komai thana naimon bagoi tabuk joto lokorokno no khobogoi tebesa solaini nai Rath samani aboni kok thaino kisa bujiroi lokorokno kisa saikna Rath tamani bagai sojak Rath samani kai agi Jagannath Jagatbandhu Malbhadra Balaram Subhadra borok অবতারণ khulu রাক্ষস রক বাই যুদ্ধংখা গ রাক্ষস বাই যুদ্ধ মানে borok রাক্ষস রকনো পরাজিত খায়া একা ধর্ম 25 টা খাই তাইসা পিফেপি পা একা তিনি রাক্ষস ন পরাজিত খায় তিনি দিন লোকরংনো অংথক রুমানি Rath samani ya jagao bomataino palijak Krishna Balaram Subhadra Ager ogo onorongni o mondiro Rath rok sojak hoya taklai ni puila oro jongkramani edisi hapangni okra rok phainai himani phainai ni kongno taung khe bong meeting choli thongni thanao tanda phara tini norok subon norong mondirni committee borok bai sosinai lukrok bai bwskangni bisi rogo boda obahake tei waisa sonani rokni joto lokorokni phanman kai palaijakha jakchu kalamkhai tini bwsak gobang lokorok phaitoto phaima tong tini lokorok motamoti sini area ni to nokhnai lamo norongni o mondir bufroni simei songjaka sini mondir 35 বছর থাকে nini sini mungkai সম্বদেব ochai পূজারি tini je Rath sojakmani abo biang eba bwsak joratoi sojaknai অবর মন্দির নিহিমে ও ফরেস্ট সমনি জরা থাঙ্গি গুরি ফেনে